Tini 24 Julai salmari o Hasina debromani bagwi Bithi Naharnani bagwi thanglaikhya Tripurasa chuba guru bodol rok phiaba je lukorok chuba mani rang baino S.LE bemar Manjak buhuk Hasina debromani bagwi Bithi Naharlaina Thangwi Tongo tabuk Tripurasa chuba guru bodol rok tei logyao Manjakha Tusan debroma tei Tongo Hasinani bufayok Nishan debroma Basko debroma S.LE debroma Jumili debroma yagloko kusarkha lukorokni thani tei bu chuba nangwi tongkho hwnwi saka Tusan debroma joyakarin naitongni sini mangpliwo hamai joto media friends songo noro tini jora refinement bago sigora sungge je lukurongni thane sen khokte khoni tuma bai sintene kiwa bini sini bukuje khasina ni bagai sen Bithi Nahara ni bagai tongo sini Tripurasa chuba group ni bisingtei sini bukuje khasina ni bini ang thayungbo bo sumai bakse tini thangnai angge angomna takesa sanani musingo sengthangmani yaglobo Bithi tei family bisingteibo bini Bithi sawi domai mai pore treatment khanyan nango norok ne tebo chuba mung haikeba hamjak mung tebo nangi tongko norok nang tono no koijawo please norok tono kisa upai man khanga bai belanya hamnai masana chuba tinya tai masana tono no chuba na khaji sing tini ongkornai bini Bithi na khanai bini Bithi na hare family yaglo chungbo tasha ani hai donation khakhinani hi tongo lukurongni thaniwa thangai ang tono no konyan mismo screen you are put in night is another just to play chuba lai maka bahamo tai og video to share